Helo a croeso I M-SPod, podcast M-SPac. Angharad dwi a dwi'n Rheolwr Prosiect Sgiliau Chyflogadwyedd o'r Partneriaeth Sgiliau Rhanbarthol Gogledd Cymru. Dyn ni'n gweithio gyda cyflogwyr I weld be di anghenion sgiliau nhw, be gaps sydd gen nhw neu unrhyw sialensiau sydd gen nhw, a dyn ni'n gweithio wedyn gyda'r colega yn Partneriaeth I weld sut fedrwn ni llenwi'r gaps. O hynny wedyn, weithiau dyn ni'n gweithio ar adnoddau pobl ifanc. Dyn ni wedi creu pecyn I ddangos llwybrau gwahanol fedrwn nhw ddilyn I cyrraedd gyrfa nhw, bod hynna'n mynd drwy prentisiaeth neu prentisiaeth gradd, bod hynna'n mynd syth I gwaith. So da ni yna I ysbrydoli pobl a cyflwyno nhw i'r cyflogwyr anhygoel sydd yna Gogledd Cymru. Os fysech chi'n licio fwy o wybodaeth neu cysylltu hefo ni, ewch i'r website sef y Partneriaeth Sgiliau Rhanbarthol Gogledd Cymru. Neu os hoffech chi cael sgwrs, fedrwch chi ffindio ni yn cynhadledd Digidol M-SPac, sef Digidol 24, dydd Mercher, y 23 o mis Hydref. Fyddwn ni yna hefo stondin a gweithdy, felly dewch draw, dewch I siarad efo ni a clywed mwy am beth da ni'n neud. Ac hefo fi heddiw mae Rhodri ac Elgan. Rhodri dwi, so chi'n gallu galw fi'r test subject y degree apprenticeship yma yn M-SParc. Dwi wedi'n grafio'n ddiweddar ac dwi'n bellach yn gweithio llawn amser I un o'r tenantiaid yma yn M-SParc. Fy enw I di Elgan Edwards a dwi'n newydd gychwyn fel degree apprentice yn ei soft engineering fel yma yn M-SParc. Rhodri, pam nes ti ddewis gwneud degree apprenticeship? Wel, y bwriad gyntaf o wneud prentisiaeth nath y cyfle Prentisiaethau fod yn onas cael ei awgrymu wrth i gan Athro Technoleg Gwybodaeth I pan o'n i'n y chweched ddosbarth yn David Hughes. Y bwriad cychwyn oedd peidio mynd I brifysgol. Doeddwn i'n teimlo digon parod I adael Cymru I chwilio am addysg na swyddi, ond efo cael y cyfle yma fy stepan drwsi yn Gaerwan. Wel, y braint oedd cael gweithio gyda M-SParc I wneud prentisiaeth gradd ac mae'n wir wedi bod yn brofiad enfawr a gwerthfawr wrtho fi drwy gydol yrfa gynnar yn technoleg gwybodaeth. So, I fod yn holl onast, doedd gen fi'n bwriad wneud gradd, ond cael gwneud prentisiaeth gradd di bod yn agoriad llygad enfawr I mi. Elgan, pam nes ti ddewis dilyn y degree apprenticeship? Wel, yn bersonol, o'n I ddim yn meddwl oedd astudio yn prifysgol llawn amser jyst I fi, so nes I gweld cyflwyniad o degree apprenticeships yn cychwyn dod fyny, so nes I just decide I mynd fyny ato fo, a o'n I lwcus I cael yr opsiwn y profiad. Rhodri, sut fath y profiad ti wedi cael hefo'r prentisiaeth gradd, a beth sa ti'n deud wrth Elgan I edrych ymlaen at dros y 2 mlynedd nesaf drwy brofiad o? Yn sicr, mae'r 2 mlynedd wedi fflio heibio I fi, mwy na dim fyd, mae'r profiad bydd cofiadwy I gael. Bob diwrnod I edrych ymlaen at, bob bora I godi, fynd I fewn I gwaith, ia, sa'ch chi'n meddwl na swydd tan 5 fydd o, ond mae rhywbeth yn gallu digwydd o ddydd llun I ddydd Gwener. Y flwyddyn gyntaf ges I fel Prentisiaethau yma yn M-SParc, nawr fi mwy at magu hyder ac rhwydweithio gyda gwahanol sefydliaeth, gwahanol bobl. O'n I hefyd yn astudio yn rhan o'r swydd. Mae hynna'n sicr yn ehangu dy sgiliau ac hefyd yn neud chdi baratoi'r yrfa at y dyfodol. Wedyn sefyd ymlaen at yr ail flwyddyn, rhywbeth debyg, ond eto cam I fyny. Yn sicr mae'r drydydd flwyddyn yn wahanol. Mae hynny yn Brifysgol Bangor, y flwyddyn gyntaf ti'n Coleg Llanrhillo a mae Colwyn, ond yr trydydd mlynedd ti'n Brifysgol Bangor. Yn sicr mae llawer o wybodaeth yn cael rhoi I chdi wahanol ffisgwliadau I chdi. Mae lot yn efo rhywbeth ti yn edrych ymlaen at, a dyna'r gwbl fydra I ddeud. Be oedd hoff rhan chdi o fod yn degree apprentice? So fo hoff rhan o bod yn apprentice gradd. Wel, yr un mwy hamlwg fedra I ddeud ydy, ti'n mynd i'r brifysgol a ti'n mynd gorfod talu am dy radd. Mae myfyriwr llawn amser yn gorfod talu gradd nhw'n ôl yn ystod gyrfa nhw I gyd mwy na lai, ond drwy fod yn apprentice gradd, ti ddim yn gorfod poeni am hynny. Yn sicr yr elfen arall ti'n cael ydy, ti'n cael gradd tra ti'n gweithio. So, ti mwy na lai ddim yn gorfod mynd allan o dy ffordd I ddysgu'r pethau ti'n neud yn dy radd yn dy swydd achos ti'n gwneud hynna.
o ddydd i ddydd, a mae'r sgil yn dod at chdi naturiol dros y blynyddoedd i fod. Pam nes di ystyried wneud prentisiaethau mewn datblygu meddalwedd yn hytrach na wneud graf? Llawn amser yn rhywbeth fel cyfrifiadureg neu seibriogelwch? Dwi'n mwyn jyst yna dwi hyd wedi sort of isio wneud. Dwi hyd i licio fatha chwarae rhywun efo. Pan o'n i'n fach oedd fi a dad yn chwarae rhywun efo Raspberry Pi a dwi'n licio sort of y codio a programio. So dwi'n meddwl, nes i jyst gweld i gyd o opsiynau a nes i jyst decydio fynd amdano fo. Ti'n bus i fewn wan, Elgan, i'r Prentisiaeth gradd. Be maen nhw wedi bod yn cael chdi wneud yn y mis cyntaf yma? Wel, i gychwyn o'n i'n helpu efo'r llyfrgell o bethau, lle o'n i'n jyst yn gweithio hefo ar y lôn, a so dau uned yr wsos dwi yn either Pwllheli, Bala neu Bangor. A dwi wedi cyfarfod lot, especially ar y lôn, lot o bobl newydd, a dwi wedi bod yn dysgu efo peiriannau gwahanol, efo 3D printers a laser cutters. Dwi hefyd wedi bod yn helpu lot efo Digidol 24. Mae yna lot o siaradwyr yn dod i fewn. Dyn ni efo BT, Paul Kinlin o Google, Glyn Jones o Llywodraeth Cymru, yn sôn am y strategaeth digidol i Gymru, a loads mwy. Ar cychwyn, dy Prentisiaeth gradd di, Rhodri, ges di profiad reit debyg? Ges i brofiad debyg iawn. O'n i'n gweithio ar y lôn yn aml ym Mae Colwyn ar y pryd, a ges i'r cyfle hefyd i ddysgu'r gwahanol beiriannau yn debyg iawn i be mae Elgan yn cael wneud. Fydd Digidol 24 yn cynhadledd digidol cyntaf mae M-SPod wedi wneud. Rhodri, fyddi di yna ar y diwrnod? Wel, yn sicr, dwi'n gobeithio bod yn rhan. Mae yna tenant tours, fydd Vigo yn un yn nhw. Yn sicr, fe Vigo, efo'r drws swyddfa agor, fyddai yn yr swyddfa, yn Vigo, yn danos pobl gwmpas y swyddfa, neu fyddai efo chi ar stondin yn sgiliau Rhanbarthol Gogledd Cymru, yn esbonio mwy am beth yw prentisiaeth graf a sef ydych bobl edrych a dysgu mwy fewn i'r bwnc. Elgan, ydw i'n iawn i ddeud bod gen ti berthynas fydd yn cymryd rhan yn y cynhadledd wrthnos nesaf? Oes, so mae Lleon Jones yn cousin iddo fi, a mae o'n wneud y presentation dan Transformers and Me ar AI mewn newydd, agor cwmni ei hun Sakana AI tua blwyddyn dwytha dwi'n meddwl, a ers i ni agor mae wedi sort of skyrocketio, maen nhw'n wneud research ar AI a fydd yna i siarad amdan be maen nhw wedi bod yn wneud. Mae hwnna'n swnio'n really, really exciting. Dwi'n edrych ymlaen i glwad beth sgynno fo i ddeud. A hefyd, gyda'r nos, fydd North Wales Tech yna. So, yn dilyn ymlaen ar ôl y cynhadledd digidol 24, mae North Wales Tech yn cymryd llwyfan. Mae North Wales Tech yn gymuned ar hyd y lled Gogledd Cymru. Ac yn y nos, mae pobl, fel cynnwys John Hinchcliffe, sef un o'r pobl sydd gyda dylanwad ar meddalwedd a caledwedd open source, yn dod ac i drafod am ei lyfr newydd. Fydd yna pizzas ac rhwydweithio ar gael yn y digwyddiad. Llawer o siaradwyr yn cynnwys Sarah Roberts, sy'n trafod amdan Getting Started with Code Club, cael ei wneud gan Raspberry Pi Foundation. A mae gennym ni tenantiaid sydd hefyd yn siarad yn yr digwyddiad. Diolch yn fawr iawn i'r ddau yn chi am y sgwrs difyr iawn. Dwi'n edrych ymlaen i weld chi yn y digwyddiad Digidol 24.